Thab cab rau tsoom Hmoob sawv daws, nej tuaj coob coob kawg nkaus li lawm lauj yom. Yog li no, Keeb Thawj yuav rov qab los hais lus, peb yuav rov qab ceeb toom dua, zaum twg los yuav tau ceeb toom, nej txhob xav li cas, ceeb toom raws li txoj kev txoj cai xwb yom. Hais rau nej txhua leej txhua tus, nej kawm tau Keeb Thawj cov lus coj mus mloog tom vaj tom tsev, mloog rau kwv tij phooj ywg txheeb ze mloog tau kawg na. Peb tso cai rau nej kawm mus mloog li ntawd, tiam sis peb tsis tso cai rau nej coj mus tso lawv YouTube los yog Facebook. Yog hais tias nej leej twg ho xav coj mus tso rau nej tshooj YouTube los yog tshooj Facebook no los nej ho mus mloog tom peb tshooj tsa haiv tod. Yog hais tias peb tso rau tod lawm no los nej coj mus tso rau nej tshooj tau kawg. Tab sis txhob coj mus tso txuas yuaj noj lwm daim duab thiab cov lus nyob hauv txhob coj mus ua lwm yam na. Yog cia siab hais tias nej sawv daws yuav koom tes tib yam thiab. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws os. Es yuav tso lub caij nyoog no rau Keeb Thawj los hais lus rau peb. Es tso lub caij nyoog los rau koj los hais lus rau peb os. Zoo siab rov qab los ntsib nej sawv daws na, saib nej puas hnov kuv zoo. Zoo nkaus li lub foos ntov tsis tshua zoo es. Hnov zoo kawg. Ho tu no los kuv nram qab hauv ne. Hnov zoo kawg. Los ib nyuag lig ces hnov txuj neeb tham me ntsis txog xwm txheej ntawm Ukraine, Russia thiab Taiwan thiab Amelikas qhov no H.248 ntawd. Cov no tseem ceeb na, hais rau kwv tij Hmoob sawv daws tej zaum sawv daws yuav tsis tshua hais mloog cov xwm txheej no tab sis mas cov no ib qho chaw tias nws paub pib hauv paus nws mam mus pem ntsis os. Ces kuv ua li ntawd kuv twb tham xwm txheej puag 2013 los lawm. Nyob tom qoov sua sua Hmoob los ib yam, ho thaum peb los tsa Hmoob teb chaws, cov training kuv tham cov xwm txheej kawg mus hais tias xwm txheej ntiaj teb, nim no qhib qhov rooj li cas li cas rau peb los yog yuav muaj nim no lub qhov rooj yuav qhib no kuv tham los ntau zaus. Ces nco ntsoov peb twb 1932 los ti nkaus rau 1994 ntawd nws twb los xya zaus, ces lub vaj voog qhov rooj rau Hmoob no mas nws kis mus kis los. Kuv thiaj li nim no xav tias kom sawv daws xav tej no thiab nco ntsoov hais tias nim no muaj xwm txheej koom niv los mus phuaj phan rau peb sab phwj npeb Asia tid, Hmoob thiaj tuaj txog teb chaws no. Nim no ua hais ntawd, yog tsis muaj xwm txheej koom niv ces peb tsis tuaj txog teb chaws no. Cov xwm txheej trade tension between Amelikas thiab Suav no yuav los mus kis mus rau nim no cov xwm txheej rov qab mus rau peb teb chaws ntawd. Cov xwm txheej no mas nws qhab nyam yuav zus tuaj mus, mas peb tsum paub yuav tsum kawm keeb kwm. Ntiaj teb no ua cov xya qhov kuv tham tau peb hnub ntawd, qhov no yog qhov thib plaub, hais tias xwm txheej no ces nws yog lub tus xwm txheej peb tsum saib zoo. Cov xwm txheej no thiaj qhib cov qhov rooj rau peb nti tau kev, es peb thiaj li pib tej no yeej paub hais tias nim no cov xwm txheej no nws kis ib ntus zus los lus, peb thiaj tsa Hmoob teb chaws thiab los mus tsa cov nim no kev lag luam no los tiam peb Hmoob lub neej sab tim ub tim no tib si. Thaum tub sij hawm los txog kom peb ua hais ntawd ruaj khov lawm, tsis txhob vau ub vau no, txog thaum ntawd ces peb tsuas nkag tus xwm txheej seb tus xwm txheej no nws poob mus rau sab twg, tsis tau paub na, seb nws mus loj mus me, mus phab laug phab xis qaum rooj qab rooj los tsis tau paub. Khwb kav ntawm seb Amelikas thiab Suav thiab ho ua hais tias ho puab ho cov Bolivian teb chaws ntawd ho zoo li cas thiab, tsis tau nej nuam 100 percent tab sis mas peb yeej xwb xam, kuv yeej xwb xam tau tias yuav los kis twg ntau lawm na, tsuas tias kuv tsis zoo hais public no tab sis mas kuv ntseeg tias 90 percent kuv paub tias cov kis xwm txheej no yuav los nkag rau peb Hmoob yog kis twg na, 90 percent. Ua hais ntawd cov hauj lwm no ces yog tsis zoo li sawv daws xav na. Xwm txheej npaj no mas nws ib nyuag txawv li peb pom yav tas lawm, nws txawv zog, tab sis mas yeej nyob thaj tsam uas hais tias Hmoob nyob rau plaub teb chaws tid ces nws yuav tsis mus deb ntawd, nws yuav nyob thaj tsam ntawd. Tab sis peb tsis tau paub tias nim no ua hais ntawd loj me tsis paub, tab sis mas yeej paub hais tias yuav los rau ib kis ntawd. Ces ua hais ntawd peb nim no mus tshuav lwm ntau ntau yam os. Es kom sawv daws xwb xam nej mus ho nej cov tuaj nej ho paub tshawb los nej mus tshawb Shanghai Communique 1971, Richard Nixon mus Suav teb, lawv txij nrog Mao Zedong thiab Enlai los mus muab nim no tsov rog nyob rau peb sab Indochina ntawd los xaus, es lawv thiaj li mus sib txhij xas nyas nyob Paris thiab Vias Cas. Hmoob thiaj tau tawm teb chaws tej no, nim no Amelikas thiaj li muab Taiwan nco tawm hauv, nim no UN nws muab Suav los mus nkag rau hauv ua ib tug member UN Security Council kav lub ntiaj teb no muab sab nim no Asia tiv rau Suav saib, especially nim no Indochina, Southeast Asia ntawd under Suav supervision. Ces tej no tej ua hais nej tshawb yog nej paub mas, ua ntawd nim no Jimmy Carter los yeej ces Jimmy Carter thiaj appoint yawg Zbigniew Brzezinski ntawd los mus tuav tus National Security Advisor, nws thiaj los nim no tsa qhov One China Policy, nim no nrog Suav sib tham muab Taiwan nim no ua hais under Suav, tsis pub hla rau Suav es kom yog tsuas yog part of Suav xwb, Taiwan yog part of China. Tab sis mas nws Amelikas yuav tsum tiv thaiv Taiwan yog tias Suav ho txiav txim siab los invade Taiwan no. Ces tej no tej luag sib ntxhais nyas, Deng Xiaoping thiaj tuaj thov Amelikas, Jimmy Carter tso cai rau lawv xab xoom Viaj Nam, nws paj kaub thiaj mus rau Suav teb. Ces tej xwm txheej tham me ntsis rau pib ti no rau nej sawv daws nej ho mus tshawb saib tej ntawd na. Ces kuv ntseeg tias cov trade tension thiab cov Taiwan issue no nyob rau peb pab Asia ntawd nws yuav kiv os, nws yuav kiv, peb tsis tau paub ho sai. Tab sis mas nws kiv na, nws kiv ua hais ntawd combine nrog Russia, Ukraine, NATO tid thiab ces kuv xav tias cov no yog ib co major nim no world tension. Ces peb mam saib seb Biden ntawd ho respond li cas rau cov support ntawd. Mas li cas no los peb luag ua luag thib lawm os. Yus Hmoob yuav tsum ua yus thib no na. Peb Hmoob yuav tsum ua hais tsa qhov muag saib thiab sawv daws yuav tsum los nim no txhob pw pw tsaug zog. Peb tuaj teb chaws Amelikas no tsis yog peb tuaj pw tsaug zog na. Peb tuaj teb chaws Amelikas no tuaj for a reason. Kuv yeej hais rau sawv daws cov team training tib yam, peb tuaj teb chaws Amelikas no kom peb tuaj pom tus cai uas nim no haiv neeg, kom peb lub qhov muag qhib, tuaj pom luag teb chaws coj luaj no seb luag ntiaj teb khiav li cas kom peb paub luag nim no tus lav kas puab khoom kav tswj teb kav chaw nim no ua cai kuv mam tag nrho ntiaj teb no kom peb cov nim no tuaj tim ub tuaj sawv daws tuaj kawm ntaub kawm ntawv kom sawv daws qhov muag qhib, kom peb nim no pom hauv luag teb chaws no luag thiaj yog ib lub teb chaws coj luaj na. Peb sawv daws yeej paub lawm tab sis mas ua hais ntawd tsis paub tias sawv daws ho niaj hnub no peb Hmoob tsis tshua qhib qhov muag ces tus ua li cas xav li cas los muaj even cov doctor lawyer cov nim no intellectual los cov muaj phum hnub los sawv daws cov kev xav no tseem tsis tau txog, los tias Meskas tias tsis tau up to standard, tsis tau txog level hais los rhawv hais los tsa hais los yog ua hais, ces peb tau qhib peb qhov muag na. Lub sij hawm no tseem ceeb heev, 2022 no mus rau 2025, peb xyoo ntawd mas kuv xav tias tsis muaj loj los yuav muaj me na. Es peb mam saib, tej zaum ho yog mus deb zog ntawd kuj lav tsis tau. Ua li kuv hais depend seb Biden nws yog tus pab thas United States head of state no nws puas ua ib yam dab tsi na, peb mam saib qhov ntawd. Thiab xav tham Meskas cov Republican seb lawv ua li cas, seb ho Suav ho respond li cas. Nim no ob lub teb chaws loj no nti ces nws muaj xwm txheej, peb saib mus saib zoo cas, tej zaum nws ho txuas mus rau qab yiav kuj lav tsis tau thiab na. Peb mam saib ntau yam ntau tsav, muaj ntau yam ntau tsav nyob hauv nws sib kis mus na, es kom peb paub li ntawd na. Es no ces peb tau qhib qhov muag, peb yog ib haiv neeg muaj keeb kwm nyob rau sab tid los lawm ntau phav xyoo, especially nim no puag phav nrog Fab Kis thiab Meskas, ces cov no yog cov keeb kwm nyob hauv. Peb yuav tsis mus do nrog cov teeb meem qub no li nag hmo kuv tham os. Peb tsis mus do nrog teeb meem nim no hauv, nim no cov teb chaws kuv tias li Nplog thiab Nyab Laj cov no out rau peb qhov nim no ua hais reach lawm lub sij hawm no. Ces tab sis mas peb tsis paub tias tom ntej no uas tus xwm txheej los no peb ho yuav nim no xyuas li cas peb mam xyuas, tab sis kuv ntseeg tias yog muaj ib qho hauj lwm qhib rau peb Hmoob. Ces no ces kuv tsis tham deb deb sab no, tab sis kuv ntxuav tau tias nyob li 2008 2009 ntawd kuv mus sab tid ces yeej pom hais tias txoj hauj lwm los yuav los rau ntawm Hmoob xub ntiag npab no ib nyuag txawv zog, nws txawv tshaj yav tas nej pom na. Nej yuav surprise txawv kuv ntsia, txog thaum ntawd nej mam pom tias Ceeb Thawj Xeeb hais yog na. Kuv tsis qhia exactly rau nej tias yuav los kis twg tab sis mas Hmoob yuav surprise no xwb mas. Los kis ntawd mas nej surprise heev os. Yuav ceeb na, ib co ntshe yuav ua npaws los ib co tseem yuav xob lauv thiab na kuv los ib co zoo siab thiab kuv ntseeg li ntawd. Mas nws los txawv txawv, nws tsis los li sawv daws xav, hauv hlwb los yuav pom ntawm qhov muag na. Hmoob txoj hauj lwm npab no los no mas nws los npe ua kuv tias very strange no na, yuav los rau Hmoob lub nim no vaj voog rhawv haiv no yuav los txawv zog rau peb Hmoob. Txog lub sij hawm ti ti ntawd kuv mam ua hais los hais kom ib nyuag deb zog, Tab sis tam sim no tseem ntxov ntxov ces kuv tsis tau hais na. Tab sis mas nws yuav poob li no, nws yuav poob, nej mloog kuv cov lus na. Tus xwm txheej mas nws yuav poob hais tias thaum twg Meskas thiab Suav ob lub taub hau ob tug kub ntawd, koj los hliav kuv ntse, kuv los hliav ntse ces thaum nkawd yuav ua hais nim no nqis taub hau ces thaum ntawd los mas lub sij hawm ntawd mas kuv xav tias nej pom ib yam tsim na. Kuv tsuas hais tau li no xwb, tab sis tsis paub thaum twg kheej cov nim no ua tus xwm txheej vim thuam Meskas Suav thiab Russia sib tswj tus xwm txheej ntiaj teb no, depend seb nws mus deb mus cas puas txog level xoom qhab thib peb, peb mam saib na, seb puas txog qhov ntawd. Kuj ze thiab kuv ntseeg, tej zaum Fab Kis thiab kuj dlav tsis tau, tab sis ua hais nws muaj ob peb yam factor li Meskas los mus ntswj nim no cov ntawd kom tus xwm txheej no los mus qhib rau qhov rooj rau me nyuam Hmoob lub xub ntiag. Nim no peb mam xyuas ua li kuv tham tau peb hnub tas no, nim no txog thaum ntawd ces peb mam xyuas no mas, peb mam xyuas, peb yeej paub paub kawg mas. Ua hais ntawd tsis qhia rau nej xwb, peb yeej paub paub tias peb yuav ua li cas rau tus xwm txheej. Ces nim no ua thiaj peb thiaj nqua hu Hmoob tag npaum no. Nim no txhua hnub txhua hmo kuv twb nqua hu Hmoob puag thaum 2013 los lawm. Nej cov paub kuv tom hauv suav Hmoob los ti nkaus rau lub sij hawm lawv ntes kuv los kuv yeej hais rau sawv daws nim no especially sab training txhua qhov chaw nyob Fresno ntawd, nej cov paub kuv nej tuaj ntsib kuv nej pom kuv tham ntau yam ntau tsav. Ces no ces tam sim no cov hauj lwm kuv tham puag thaum ntawd los nws los ze zus ze zus lawm, los ze zus ze zus. Es kuv thiaj hais npaum li no rau sawv daws, ua hais tsuas tias peb ib co npog yaig los twb los nyob hauv tus xwm txheej thawj haiv los tseem plam rau lwm qhov lawm thiab. Qhov no ua ib qho nyuag kev tu siab rau kuv. Tab sis li cas kav liam na, tseem lub qhov rooj tseem qhib no nej sawv daws kav tsij rov qab los, yog yus yog ib tug neeg muaj siab ncaj ncees rau haiv thiab txoj laj fais ces kav tsij los, lub qhov rooj tseem qhib. Cov ho sab nraud tsis tau los kav tsij los na. Ua hais ntawd, it's never too late li Meskas hais os, tseem qhib rau sawv daws, yog Hmoob lub neej yog sawv daws txoj hauj lwm tag nrho, peb tsis caiv ib tug twg twg li na. Yog tias yus yog yus nim no qhov phiaj ntawd zoo ces luag yeej txais. Nej tsis txhob xav li ub li no tias, nim no tseem qhov no daig ub daig no, nim hauj lwm ces yeej tsis muaj ib qho perfect na. Ces qhov twg daig peb mam daws qhov ntawd xwb. Neeg mas yeej tsis sib haum 100%, ob niam txiv twb tsis sib haum, ob txiv tub twb tsis sib haum, ob kwv tij kiag twb tsis sib haum na. Tab sis mas ua Meskas tias life go on, peb mam sib kho rau qhov twg ua hais ntawd qhov tias tsis txaus yus siab no los tsis txhob coj mus ua cib nyeeg, tsis txhob coj mus nkaum luag tav, qhov no tsis yog hauj lwm thawj haiv. Hauj lwm haiv no mas yuav tsum ua lub siab ncaj ncees dawb paug tauj yus tus kheej thiab yus haiv neeg thiab txoj hauj lwm. Es kuv nim no peb twb hais ntau ntau los lawm, tseem hnov kwv tij Hmoob sawv daws tus hais cas muaj tab sis mas kav liam qhov ntawd yog nej qhov opinion thiab nej xav xwb. Tom ntej kuv xav tias thaum txoj hauj lwm los ti los txog kiag ntawm Hmoob xub ntiag, nim no ua hais thaum ntawd nej yuav tsis xav li ntawd lawm, kuv ntseeg li ntawd. Hmoob ces ua yeej sawv daws yeej ib txwm ua ntau ncauj li Hmoob hais tab sis mas txog kiag thaum ntawd kuv ntseeg tias 99.9% Hmoob yeej zoo siab xwb. Ua ntawd peb thiaj tias cov hauj lwm no kom ntxaws ntxaws rau Hmoob, ua tsa plaub tsib yam hauj lwm no kom ntxaws ntxaws, peb yeej tias cov no kom tias kom txog lub sij hawm ntawd peb tsis txhob zoo li cov yav tas lawm na, peb yeej tsis ntshai na. Tsa Hmoob lub neej xwb, kev noj kev haus, kev rhawv haiv, kev lag luam, kev nim no vam meej ib puas tsav yam, qhov no ua peb tus plan ntawd yeej nyob hauv tag nrho standard txhua khub na Meskas 360 degree los nres tsa kom Hmoob lub no npab no, kom Hmoob ciaj neeg hauv lub ntiaj teb no. Es ua no kuv zoo siab tias muaj tej xwm txheej me ntsis no nyob rau Taiwan Meskas tsab ntej HR 248 no ces yog ib qho ua tias pib no na pib, peb mam saib seb ho sai lawv mam ho nias ntxiv tab sis mas tsis tau paub. Ua zoo siab tias peb mam pay attention rau seb nim no ho dej los mus no. Es kuv ua hu nej sawv daws na, especially tam sim no peb nej Hmoob os los txhawb na qhov kaum khe qiv no na. Nim no peb tham tau ob peb hmo no, qhov ntawd tseem ceeb tas tas na. Qhov ntawd qiv xwb nws tsis yog coj los nres haiv dab tsi, qiv coj los pib kom tau es kom peb txoj hauj lwm mus ceev me ntsis thiab tsam peb ho thiaj li kho txog tus xwm txheej ntawd. Yeej thim rov qab. Ces tsis tseem ceeb tias nej peb Hmoob sawv daws yuav tsum los txhawb qiv xwb na, qiv xwb yam li coj ua chiv peev ntawd kom peb thawb tau txoj hauj lwm sawv. Ua li kuv tham ntau zaus, nim no lub zog yog nyiaj txiag na, lag luam na, lub zog yog economic, yog lub power ntawd. Es ua ntawd koj tsis muaj nyiaj ces ua tsis tau hauj lwm, tus xwm txheej los txog ntawd los yus tseem daig ub daig no vim qhov tias tsis muaj nyiaj ne, ces koj khiav tsis tau li qhov nim no ua hais mus txais tus xwm txheej li yus siab nyiam ne. Ces tus xwm txheej Npaj no mas nws tsis zoo li thaum ub Npias Les lawv los yog Nais Phoo Vaj Pov lawv nyob tom Paj Doos os, tsis zoo li ntawd na. Nws tsis zoo li nim no Dias Suas Pheej lawv, tsis zoo li qhov Paj Kaub mus Angola, tej no tsis nyob hauv na. Tus xwm txheej Npaj no mas nws txawv kawg kiag os. Mas peb yog nej nyiam no na. Ntawd mas kuv tham piv txwv xwb, tsis hais txog keeb kwm xwb, kom nej pom pom xwb. Npaj no nws txawv, nws yuav tsis los mus li sawv daws xav na, nws yuav los ib qho nyuag kis txawv tsawv na. Ces ua ntawd peb siv cai os loos xwb, peb tsis siv ib yam dab tsi hais txog yuav mus ua kub ntxhov na. Ces yeej pom qhov ntawd lawm. 2009 no kuv mus tim ub kuv twb mus tshawb tau qhov nim no ua hais tias ua nim no 99 percent txoj lus yuav kis los mus rau peb Hmoob yog kis twg no na. Ces qhov no ces ua hais ntawd kuv tsis hais tshaj no lawm. Paj, nej mam saib mus na. Ces tam sim no ua hais tus xwm txheej yuav ua 99 percent rau peb Hmoob, peb ua 1 percent xwb na. Hauv ntiaj teb no puas muaj ib qho chaw twg tias tus xwm txheej yuav ua 99 percent na, es peb ua 1 percent xwb li no na? Nyiaj txiag xwb na, peb tshuav nej cov nyiaj txiag xwb. Qhov nej Hmoob cov nyiaj txiag kom txhawb tau tias kom muaj lub zog economic nyob ntawd, kom muaj zog nyob ntawd, 100% yam koj ua no siv nyiaj ne. Vim koj yuav ntiav luag cov expert nim no ntiaj teb no los nrog koj rhawv haiv rhawv cai lauj, sau document, sau declaration los mus ua ib co consulting, koj yuav nij luag los train koj cov neeg, vim tej no los train sawv daws ua nim no los mus ua tsoom fwv kav teb kav chaw na. Yog li East Timor no, lawv tib co neeg dab tsi phaub haib phaub nas xwb na, niam muaj ib tug tas bachelor na. No lawv tsis muaj ib tug neeg phaub haib phaub nas, lawv twb los kav tau teb chaws, ntiaj teb tuaj pab lawm, lawv kav tau teb chaws na peb. Peb Hmoob no tuaj teb chaws no cov nav xwm xam ntau npaum li no na, puas yog? Txawj ntse ntau npaum li no na. Tej no tej yog ua hais ntawd tim yus xwb. Mas peb yeej paub hais tias nyuaj nyuaj, Hmoob ces nyuaj ncauj nyuaj lus dhau lawm, ces tsuas cam, tsuas muaj ib tug puav paub xwb ces sawv daws los txhawb xwb, es txhawb ua ces sawv daws tau noj xwb, ua lub rooj mov ces rau rau sawv daws noj. Peb tsis zoo li tias nws yuav hais tias pawg ntseeg los yog koj pab kuv pawg los nim no li ub no los kwv tij neej tsa yog txheeb ze yus tsis na. Hauj lwm hais mas yog everybody, txhua leej txhua tus, tsuas yog yus nim no lub siab lub ntsws zoo xwb. Ces peb nij nej xwb, nij tam sim no nij nim no ua hais tias cov phaj tshab ntawd qiv xwb na, twb tsis yog los ntes hais no qiv xwb na. Es peb txhawb kom tau cov, peb cov master plan lag luam no kom sawv, nim no ua peb kho txog thaum ntawd ces peb muab nyiaj dab tsi, peb muab nyiaj luam kab mees xwb no mas hais kiag rau nej na. Kuv tsis zais os, nyiaj luam kab mees xwb peb ciaj mas no na, tsis yog lwm yam lawm na. Nyiaj luam cai thiab nyiaj kab mees xwb xwb li. Kuv mus nyob New York tau pes tsawg xyoo na, lab kab mees hauv na peb yog kawm tas los mas, nej tsis kawm lawv tsis qhia nej rau tom nim no university political science los yog tom law school lawv tsis qhia tej no lawm. Nyiaj txiag kab mees no yog dab tsi na, qab rooj xwb lawm. Koj paub li tus kab mees qab rooj xwb na, koj ciaj na qaum rooj mas luag hais, hais zoo tag tas lawm. Tab sis mas qhov ntawd luag tias put pretty face na, koj yuav ciaj yog kab mees qab rooj, kab mees qab rooj dab tsi, nyiaj txiag xwb na. Koj tsis paub tias koj mus qhov twg koj cov nyiaj no thiaj ua lwm rau koj na. Ces peb npaj no peb ua ces nyiaj txiag xwb, nyiaj txiag luam kab mees xwb, luam teb luam chaw xwb na. Li ntawd xwb tias tus xwm txheej los, nws yuav los ntawd na, nws yuav los ti kiag txog ntawm Hmoob xub ntiag os. Tab sis mas koj tsum paub txhom tus kab mees ntawd, nyiaj txiag luam xwb na. Thiaj teb no xwb na. Ces kuv twb muab xwb xam tag na, 2008 2009 mus tim peb 2009 2010 kuv twb mus xwb xam tag tias cov hauj lwm yuav los rau Hmoob npaj no nws tsis zoo li sawv daws xav na. Kuv rov qab los teb chaws zoo tias kuv tawm tom hwm txhiaj lawm na, tawm tom Hmoob Congress tau na. Kuv nyob tod ces kuv pw tsaug zog ntawm hwm txhiaj thiab ntsia npe lawv txog hnub no lawm, qhov muag tsis qhib lawm. Xwb, tawm koj thiaj paub tias hauj lwm yuav los li cas no na. Zoo li ntawd na, ces tus hauj lwm yuav los rau Hmoob npaj no nws txawv txawv li. Xwb, siv nyiaj txiag luam kab mees thiab luam hauv qab rooj nkaus xwb na. Nws yuav los txawv txawv, nws tsis los li sawv daws xav na, nws yuav los txawv. Tab sis kuv tsis tau qhia nej tias kis twg, tab sis mas nws pheej cav ntawm Mes Kas thiab Suav, mas ncaim ntawd los, nws yuav los rau ib ce txawv txawv ntawd, nws yuav los rau peb hais tias nej tsis ntseeg li, tab sis nws yuav los no na. Ces peb Hmoob ua li ni kuv hais ne, peb yog time is critical. Xwb, thiab koj tsum paub hais tias koj tsum paub evaluate hais tias tus xwm txheej tus kas mus ntawd yuav los kis twg na piam. Luag tias scenario potential tias nws kis ib ob peb plaub pov tsib pov piam kis twg pov na. Peb Hmoob nws los ob kis xwb na. Only two way, tsis muaj lwm kis li na. Vaj no only two way xwb na. Ob kis xwb, koj txhom tau ob kis ntawd xwb ces ua hais ntawd, ua ntawd nej tsis ntseeg los nej mam pom na. Kuv hais no xwb os. Xij, nyiaj txiag nkaus xwb es kuv thiaj li rov qab los ne, 2009 2010 ntawd na piam. Tim hais tias Hwm Txhiaj thiab Ntses Npes thiab Nom Suav lawv peb tug ntawd los txog tid, lawv tsis mloog kuv hais, lawv hla dej mus hauv, Hwm Txhiaj lawv yuav mus ntxeev teb chaws ces kuv muab lawv pov tseg, kuv thiaj rov qab los teb chaws Amelikas no los nrhiav nyiaj los mus tias qhov hauj lwm yuav los txais qhov ib qhov ob ntawd na piam. Xij, nej tsis ntseeg nej tsis nug mas, lawv yeej tsis deny tau piam. Xij, tej no piam, tsis paub xwm txheej ces ua li lawv ua no mas. Xij, koj tsum paub xwm txheej na piam, koj tsum evaluate tau tias tus xwm txheej nws los li cas piam. Nws tsis los li sawv daws xav na, nws los txawv txawv, tab sis yeej kheeb kav ntawm Amelikas, Suav thiab Russia mas ncaim ntawd los mas ncau ntawd los na, nws los kis txawv txawv ob kis no tsis muaj lwm kis li na, ob kis nkaus xwb. Tej no twb tiav tas ne piam. Ces tim peb Hmoob tsis paub xwb, peb tsis paub tias yog ua li cas khawb txoj kev tho txoj kev twg koj thiaj mus txog kis ib kis ob ntawd na. Pw tsaug zog xwb tsis txog na. Hais rau nej os, peb pw tsaug zog xwb tsis tau ne piam. Xauj tsis zoo lawv ntes kuv muaj rooj plaub no peb qeeb zog lawm tsis ua cas, tus xwm txheej kis rov qab los. Ces peb nij tas nij cov thaj tshaaj nkaus xwb na. Hmoob yog mus ciaj teb ciaj chaw ciaj haiv, lub ntiaj teb no ces tas no ces cov nyiaj txiag nkaus xwb. Nej txhob me siab li, kawm meej ib puas tsav yam, nim no tsoom fwv Hmoob kas pauv qhoo yog ib puas tsav yam hauv lub teb lub chaw yuav khiav li tim ub tim no, cov tim no los yuav ua dab tsi rau muaj tag nrho, tias complete rau Hmoob no A to Z li ntawd na. Nej tsis tau no kuv xav tau es kuv tham rau nej xwb, yog vim kuv nyob hauv no lawm, tab sis 99 percent mam tham rov qab kuv cov. Ces no ces kuv tsuas hais no xwb na, peb yuav tsis hais tshaj no, peb tsis hais claim ub claim no, peb tsuas hais xwm txheej xwb na. Peb tsuas hais xwm txheej xwb, nej tsis txhob muab lus ntxeev lus foob li no. Kuv hais raws tus xwm txheej xwb na, kuv tsis tau claim tias lub ub no, kuv tsuas tias raws tus xwm txheej xwb na, peb mam saib os. Tsis tau hais tias ua ntawd yuav me nim no problem dab tsi, but raws tus xwm txheej hais tias tam sim no nej saib cia xwb mas, cov Taiwan issue no, between Meskas thiab Suav trade tension cov no, Meskas thiab Russia thiab Ukraine, tej NATO teeb meem no, nws yuav escalate cov tension loj tshaj thaum ub cov rau kum ni thiab nim no ua hais ntawd sawv rau tej sab tim ub na, cov tension nws loj tshaj. Tam sim no cov teb chaws no yog nuclear power tag nrho na, nuclear power tag nrho, mas lawv cov no luag li cov kawm meej hnyav hnyav os, tob tob os. Nej Hmoob tsis nyob tus xwm txheej nej txhom tsis tau os. Luag li cov kawm meej tob tob heev, ces ua hais tej no mas muaj training kuv thiaj tham teb, ces muab xaus li no rau nej sawv daws xwb, ua ntawd lwm hmo na, kuv mam rov qab los take question. Es hmo no kuv tsuas ib nyuag ua hais thawb lub nyuag dam kom deb zog xwb, es kom nej pom tias muaj xwm txheej li kuv qhuab no npawb plaub na, xwb xam tus xwm txheej, yuav tsum txhom kom tau xwm txheej, yuav tsum paub keeb kwm thiab paub history thiab paub kawm meej thiab, yuav tsum paub ntawm yus thiab paub txhua yam txhua tsav. Nim no kawm meej ntiaj teb no nej thiaj txhom tau na. Kawm meej qab rooj, especially kawm meej qab rooj, nej hauj lwm ntiaj teb no sawv yog sawv kawm meej qab rooj no ces kuv muab hais li no rau nej xwb, zoo siab nej tuaj kuv vam na, vam cia siab tias nej cov hnov hmo no na, nej cia li khaws nej lub xov tooj los nej lub cell phone hu Nom Swm na, hmo no tag kis vij no, kom peb tus zauv tseg txog 50 tus at least, by next week 50 tus, peb yuav pib cov hauj lwm no ib tsam ua hais li txog ntawm ntawd ces peb tsis muaj nyiaj los txhawb tus kawm meej qab rooj no ces peb ua hais tsis xav mus poob rau lwm kis na. Ces kis ib kis ob no mas yog nyiaj nkaus xwb, kis peb kuv tsis tau tham na, tab sis mas kis ib kis ob no mas nyiaj thiaj xwb. Es zoo siab nej tuaj tso rov qab rau nej. Ua tsaug na, ua tsaug rau koj thiab, koj los mus tham cov xwm txheej pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws.